Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 5 tarík Agost 2026, buidbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. GR hóboror surhi. Ostréliyar hókumotor modot Rohingya refugee-re cántir torof rakíbar kucíc. Malaysiar UNHCR or elam, háñzi giyé de kaáth ókkol wafes loibar. GRF USA Chief Advisor or duar aros. GR hóboror hulasa. 2016 de 17 salot Myanmar Arakan state or bútottún mozlum Rohingyar uore Bormar zalem hókumot ókkole genocide edde, kotole am edde, rape edde, sexual harassment edde, child abuse salaiyóne Rohingya ókkolore Arakan state ottún bair gorí diyé de híyanor fúañti 2024 ot mazé Mog hátiyar dóijje de dhai terrorist e Arakan Army ókkole Rohingyar uore second wave genocide salaiyóne Arakan state ottún bair gorí di Rohingya ókkol 8 bosór, 9 bosór foijjonto Bangladesh Cox's Bazar camp ot edde Noakhali Báconcor dhiyat mazé toitta sáhara loiyé de héçe bútore becá beci ekonor thaimot fund crisis solonor zoriya Rohingya ókkolottún zeddúr niki service ókkol lagito de, support ókkol lagito de asé héddúr nofadde híyanolla buli ekonor thaimot Ostréliyar hókumotor zibá niki Assistant Minister Julian Hill asé híbar torfóttún Bangladecót visit goijjé de híyanor fúañti one Bangladecór ziyán niki Patma asé hénanot mazé guest house ot mazé mocuwara goijjé de híyanor fúañti Bangladecór zibá niki Foreign Minister Doctor Khalilur Rahman asé híba de ar zibá niki Ostréliyar High Commissioner H.E. Mrs Susan Riley edde ar zibá niki UNHCR or Acting Country Representative Mrs Juliet edde híbar loiyóne mocuwara goijjé de Patmat mazé híbat Rohingya refugee ókkole ekonor thaimot fund crisis solonor zoriya support ókkol zeddúr lage héddúr di zaibolla buli 3 bosórolla buli agreement goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí Ostréliyar hókumotor torfóttún ekonor thaimot USD 25.25 million foijjonto modot goijjé de, motolob 25.5 million foijjonto USD Rohingyalla 3 bosórolla modot gorí zaibolla buli agreement goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí zibá niki Ostréliyar Assistant Minister Julian Hill asé híbar torfóttún Bangladecót mazé e háftat mazé visit goijjé de híbat mazé Bangladecór eskulla fuain ókkole higher level or education ókkol, motolob higher level or elómore hásil gorí fare fánedde. Ar híndilla Ostréliyar decót mazé zaiyóne Bangladecór Rohingyar fuain ókkol edde Bangladecór fuain ókkol fonná hásil gorí fare fán. Ar híndilla Rohingya ókkol híndilla migration ói fare fán, motolob third country t zai fare fán goríyóne cúzuk gorí di zaibolla buli agreement goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot Ostréliyar hókumotor edde public ókkolor edde Assistant Minister ar zibá niki High Commissioner asé híbare GRF USA r organization or President Mr Muhammad Ayub sáfor torfóttún becá beci cúkuriya zanaiyé buliyó report mutafek zana giyé. Yían óilde Australia refugee report. Malaysiar United Nations High Commissioner for Refugees, UNHCR or torfóttún aziya ekkode elam bair gorí diyé de, hás goríyóne buidbar din óti ziín niki refugee ókkol Malaysiar zominor uore asé de héçe bútore héndilla UNHCR or kaáthor date fúrai giyé goi, ar héndilla kaáth ókkol háñzi giyé de héndilla kaáth ókkolore wafes loibolla buli UNHCR or torfóttún elam goijjé de, hás goríyóne buidbar din óti kaáth híninore diya cúru goríbo, ar kaáthor date fúrai giyé de óite gile kaáthor date ókkol barái diya foribó. Ar héndilla honó appointment no lagibo. Zodi se sóore sóore zadde óite gile sóore uore héndilla hás ókkolore UNHCR or torfóttún céc goríyóne zoldittú zoldi kaáth ókkol dibolla buli kucíc goríbo buliyó UNHCR or torfóttún elam goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí GRF USA r midiyar timor aros ziín niki Rohingya ókkol Malaysiar zominor uore asé de héçe bútore UNHCR or registration card faiya ziín niki asé híninor héndilla kaáthor date fúrai giyé de óite gile ar héndilla kaáth ókkol áñzi giyé de óite gile kaáth híninore wafes tulíbolla buli honó appointment no lagibo. Ar héndilla aziya óti 8ta baze zaile héndilla sóore bore kaáth híninore faibo buli hoiyóne UNHCR or torfóttún elam goijjé de hénanore zoldittú zoldi video uare share goríyóre héndilla ziín niki Malaysiar zominor uore manúic ókkol asé híninore hóbor dibolla buli becá beci aros roilo. Hás gorí ziín niki Malaysiar zominor uore asé, UNHCR or registration card faiya, date fúrai giyé dé óite gile ar card háñzi giyé dé óite gile zoldittú zoldi hínin UNHCR or ofisot zaiyóne appointment nolagibó, ar héndilla sóore bore zaile sóore bore ham céc gorí faribó dé hénanore zoldittú zoldi fura gorí bolla buli beca beci aros roilo. Hás gorí ekonor thaimot mazé Malaysiar hókumotor torfóttun ziyán niki UNHCR or registration card dibolla buli bon goijjé dé asé hénanore, ar Malaysiar torfóttun DPP card dibolla buli kucíc gorédde, hás gorí Rohingya ókkol ar honó refugee ókkol Malaysiar zominor uore tákedde óite gile toitta tái faribó ar héndilla ham ókkol gorí faribó, hás gorí resettlement ói no faribó dé hénanolla buli ar Malaysiar hókumotor ziín niki niyom ókkol asé, motolob héndilla rule ókkol asé dé híninore mani zaibolla buli, DPP card dibolla buli ziín niki fus gorédde asé híninore muúntun UNHCR or ziín niki ofis ókkol asé híninor torfóttun refugee ókkolore UNHCR or registration card dibolla buli beca beci kucíc gorér buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí GRF USA midiyar timor aros ziín niki Rohingya ókkol asé, hás gorí aziya hoda ziyán niki report nela diyé dé asé UNHCR or torfóttun hénanore zoldittú zoldi follow goríyóne héndilla ziín niki card ókkolor date fúrai giyé dé óite gile card abar date baráibolla dé, ar card háñzi giyé dé óite gile híninore wafes loi faribó, honó appointment nolagibó buli hoiyóne UNHCR ottún registration card faibolla buli ekonor thaimot mazé ziyán niki report nela diyé dé asé hénanore beci issá hás gorí Malaysiar zominot ziín niki Rohingya ókkol asé UNHCR or registration card faiya híninolla beca beci kúcir hóbor. Hás goríyóne e video wa share gorí diyóne fottek zone hásé zafán goríyóne onora bekkúnore beca beci aros roilo. Yián óilde Malaysia refugee report. Global Rohingya Forum, GRF USA r zibá niki chief advisor Haji Sheikh Fayaz Khalil asé híbaye hás goríyóne GRF or foikká óiyóne Rohingya ókkolore hámica uggúa modot gorí zaito dé héndilla uggúa háfsi. Hás gorí ekonor thaimot mazé beca beci biyaram loiyóne fes gorédde hénanolla buli, biyaram loiyóne beca beci duk fadde hénanolla buli dece bidece zedún niki musolman bái boin ókkol asé ar hás goríyóne Rohingya ókkol dece bidece zedún niki asé hé híninore ekonor thaimot mazé beca beci duar aros goijjé dé híyanor fúañti hás gorí GRF USA r president or torfóttun GRF or zedún niki member ókkol asé híninolla dé ar zibá niki chief advisor Haji Sheikh Fayaz Khalil asé híballa especially beca beci duar aros goijjé dé híyanor fúañti óne hás gorí e háfsi ibáye hás gorí óne Rohingya ókkolore GRF or foikká óine hámica uggúa modot gorí zaito dé manúic. Ar hás gorí óne Rohingyalla hámica awaz tulito dé héndilla uggúa manúice ekonor thaimot mazé biyaramore beca beci fes gorédde hénanolla buli beca beci perecanor sáñte hás gorí óne duar aros goijjé dé hénanore GRF USA r midiyar timor torfóttun hás gorí ekonor thaimot mazé beca beci sintar hóbor loiyóne hás gorí onorar muúntun beca beci request hás gorí óne zibá niki GRF or chief advisor asé híballa beca beci duar aros goríbolla buli. Yián óilde GRF USA r report. GRF USA r Daily News ore sóiya ar fúnoiyare dilor bútottun cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gorí diyóne. Ar notun óiye dé óite gile channel ot mazé subscribe gorí diyóne ar bell icon no sibi diyóne face tákiban buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.